Jewe ndi mu bantu indwi bitoza ko umukuru w'igihugu, sindabona n'umwe muri abo arya ugwara uyundi canke amutuka. Iyo duhuye, abitoza, abo witoza mugambwe CNDD-FDD, muri Prona, muri Frodebu, bitoza muri CNL, witoza mu mwihuriro ry'imigambwe, nama mbona twese dutwenga, dusangira. Gute abantu b'Imuyinga bafatana mu mashati, abashefu babo ata amashati bafatanamo? Gute umuntu yokanga uwundi muntu? Ivyo bivahe? Ivyo bivahe? Turagomba igihugu abantu bafatanye mu nda, bakundana, yiyumvira ibi, agire umugambwe, yambare umupira uwundi, yambare uyundi, ariko muje ku kibuga c'umupira, mukina umupira, mubeho mu buzima bwa misi yose hamwe, kuko tuvoma ku isoko rimwe twese, twese dusangira bimwe. Niwinjira mu kazu k'itora, nta muntu n'umwe bemerera kuja ku munsi w'amatora yambaye impuzu y'umugambwe. Murabizi, kubera ko harya mu kazu k'itora nta munyamugambwe n'umwe yinjirayo. Mu kazu k'itora hinjirayo Umurundi gusa, hinjirayo Umurundi. Ushitse indani mu kazu k'itora, niyo umenya ivyo utora, kubera ko ku munsi w'amatora hahiganwa Abarundi n'Abarundikazi.